Ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, национ кӕфтытӕ ӕмӕ бӕрӕгбоны, куыд ӕмбӕлы, афтӕ лӕвӕрттӕ. Сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны хъомылгӕнинӕгтӕн абон уӕлдай ӕхсызгон бон у. Уазӕгуаты сӕм ӕрбацыд республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз, йӕ хӕдивджытӕ Ӕгъуызарты Мурат ӕмӕ Кӕсӕбиты Игоримӕ. Семӕ ма мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ, Дзӕуджыхъӕуы префектурӕйы ӕмӕ амалхъомадӕн ӕххуысы республикон фонды минӕвӕрттӕ. Сывӕллӕттӕ сӕхи тынг бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Бацархайдтой бӕрӕгбонмӕ концерт саразыныл дӕр. Тускъаты Таймураз сывӕллӕттӕн сӕ бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракодта. Бузныг загъта сывӕллӕтты хӕдзары кусджытӕн, сӕ фӕлтӕрдзинад ӕмӕ хъӕрмуд ныхас сабитӕн кӕй не вгъау кӕнынц, уый тыххӕй. Благодарность всем тем, кто отдает свое тепло, радость своих душ детям. Это замечательный коллектив вашего учреждения и всех подобных учреждений нашей республики. Я знаю, что вы постоянно в поиске, применяете новые методики и практики ведения педагогического процесса. Это дает результат. Так что огромное спасибо. А нашим детям успешной, радостной, счастливой жизни. Каждому ребенку Уӕлдай нӕу сывӕллон бинонты хсӕн хъомыл кӕны ӕви социалон уагдоны, алчидӕр цӕуы лӕвары аккаг, иууылдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц, афтӕмӕй амондджындӕр цыма вӕййынц. Ӕхсӕнад цавӕр цӕстӕнгас дара сабимӕ, афтӕ уый дӕр йӕхи дардзӕнис.